Bebé feto ida ho naran Maria de Fátima sofre moras tumor ne'ebé daudaun ne'e baixa hela iha Hospital Nasionál Guido Valadares. No foin lalais iha domingu ne'e, Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino hala'o vizita no observa diretamente kondisaun bebé feto ne'ebé sofre tumor hasan ne'e foin halo fulan ida. Antes ne'e, família pasiente bebé feto ne'e bá hasoru ona Vise-Primeiru-Ministru Assanami iha Palásiu do Governu hodi hato'o bebé nia kondisaun tumor ne'e ba governante ne'e. Tanba ne'e Assanami hala'o vizita ba Hospital Nasionál hodi haree diretamente kondisaun bebé ne'ebé sofre moras tumor ne'e. Maske nune'e, governante ne'e labele foti desizaun lai ba kondisaun bebé Maria, maibé presiza doutór espesialista halo uluk estudu ba moras ne'e, molok deside halo transferénsia ba rai-liur hodi hetan tratamentu di'ak liu. Governu sempre, polítika governu nian maka durante ne'e kuandu pasiente ne'ebé todan ita labele tangani ne'e, ita labele rezolve ne'e, ita haruka ba liur. Ne'ebé ohin ha'u haree mós nafatin hanesan ne'e, maibé atu bá ne'e tenke ho tékniku, ho doutór sira espesialista iha junta médiku. I ne'ebé tenke tetu haree, hotu haree, buat hotu-hotu. Foin mak bele deside. Ne'e la'ós desizaun polítika. Desizaun polítika maka ita halo servisu ho ospitál liur para ema sai. Mas kuandu ema sai ona, ne'e desizaun ne'e desizaun junta médiku ne'e. Desizaun ne'e doutór sira mak sei foti. Katak haree, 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 tetu bá, ida-ne'e labele tangani ne'e, ba liur, sei bele salva, entaun sira rekomenda ba liur. Iha fatin hanesan, Diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku Terapéutiku, HNZB, Vidal de Jesus Lopes rekoñese Vise-Primeiru-Ministru Assanami hala'o vizita ba Hospital Nasionál Guido Valadares hodi haree besik kondisaun bebé feto ne'e ne'ebé sofre moras grave. I espesifikamente ohin mai vizita alin-oan ida ne'ebé mak moras, tanba família preokupa dala ruma bá hasoru Sua Exelénsia. Jadi mai haree alin ne'e nia kondisaun ne'e, hanesan ohin ita-boot sira haree. Iha bubur iha nia oin. Ne'ebé posibilidade sei, tanba tratamentu iha ne'e mós sei halo konsultasaun husi espesialidade relevante. Husi espesialista ba bebé oan sira-ne'e, neonatolojia ho maksilofasiál sei haree. Karik posibilidade bebé ne'e labele trata iha ne'e, iha dalan seluk ne'ebé maka atu liu mak liuhusi via junta médika. Ya, mas depois to'o iha ne'ebá mak halo diskusaun ida mais kle'an, será que iha posibilidade atu manda bá ka lae? Se manda bá mós fila mai ho rezultadu di'ak ka lae? Pode ser ne'e hotu. Ne'e sei iha diskusaun téknika. Portantu, pasiente bebé feto oan ne'e sei kontinua hala'o tratamentu iha HNZB. No doutór espesialista sira maka sei fó tratamentu ba bebé refere. Enkuantu kona-ba halo tratamentu transferénsia ba rai-liur, ne'e junta médiku mak hatene halo transferénsia ba rai-liur ka lae. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.